El Tessibani. En la comunidad nativa de Marankiari Bajo, en el río Perene, vivía un cazador asaninka llamado Yorio. Yorio era conocido por su habilidad para cazar en el bosque y alimentar a su familia. Un día, Yorio se dirigió al bosque con su arco y flechas, listo para cazar. Mientras caminaba, de pronto se apareció delante de él un ave de color marrón rojizo con el pico negro, el Tessibani. El Tessibani emitió su canto de buen augurio, chin, chin, chin. Yorio sonrió y continuó su camino con alegría, sabiendo que le iría bien en la caza. Pero otro día, Yorio se encontró nuevamente con el Tessibani en el bosque. Esta vez, el ave emitió un canto diferente, tesica, tesica, tesica. Yorio sabía que esto era un mal presagio. Así que insultó al Tessibani llamándolo malagüero y escupió varias veces mirando al ave. Yorio regresó a su casa sin cazar, sabiendo que no le iría bien en el bosque y que podían suceder cosas malas. Así, los asaninkas de Marankiari Bajo aprendieron a reconocer las señas y señaleros de la naturaleza, y a respetar el poder del Tessibani para predecir el futuro. Por Deikiben G. Castro Rosis.